Nyob zoo, hnub no es kuv los ua ib qho fawm kauv noj no na. Peb txiv yawg thiab kuv tus thaub mas nws nyiam noj tshaj plaws li. Ces kuv kuj los ua cov hmoov ntawm no no ces lawv yeej tom tau haus haus lawm na. Ces nej siv ib hnab hmoov ces nej cia li siv tag nrho ib hnab dej thiab, muab lub hnab txiav kom zoo zoo nkauj ces ib hnab dej thiab. Ces yog tias nej nyiam kom ib nyuag muag ncauj zog ib yam li cov laus no ces lawv nyiam kom ib nyuag muag zog no ces nej rau ib qho dej ntxiv, rau ib hnab thiab ib qho ntxiv na, ces kom nws ib nyuag muag zog. Ces nej tau hliv tau roj no, cov roj ntoo roj pob kws tej ib qho, rau qhov thaum uas yus ua mus tso rau hauv lub yias no ces nws thiaj li tsis kub hnyiab na, es lub yias thiaj tsis kub es thaum yus hliv nws thiaj li los zoo na. Ces koj tsum tau muab do kom nws sib me zoo zoo. Ces tom qab thaum uas koj muab cov no do cia lawm no ces koj los mus npaj cov khoom, cov nqaij uas yuav muab qhwv rau hauv na. Ces kuj tsis muaj ntau yam thiab, ua yooj yooj yim xwb. Ces muaj nqaij mov, koj tsuav los tau, koj yuav cov lawv tsuav tau los tau. Ces koj muab lub hav paus dov loj no muab hlais kom nws mos mos. Hlais kom nws mos mos li no tag no ces mas muab coj mus kib xyaw nqaij na. Thaum koj kib xyaw li no no ces koj tsum kib kom cov nqaij siav thiab koj rau ib qho roj rau vim koj txhob kub yias thiab. Kib kom cov hav paus dov siav siav mus rau cov nqaij siav siav no ces koj siv oyster sauce los yog es poom no lus Nplog yog nab mas huaim no yom. Ces koj mam li laub ib qho no rau es nws thiaj li qab na. Ces koj nyiam ntsev los kuj rau ib qho me me ntsev rau, txhob rau ntau ntau thiab, ib tsam ces nws ho daw ces ho noj tsis tau thiab na. Vim rau qhov tias cov nab mas huaim no nws yeej qab txaus lawm thiab na yom. Ces koj tau nco, nyiam los nco me me xwb, txhob nco ntau ntau thiab os. Ces nws saib seb ua yooj yim los ua nyuaj li cas na. Ces rau hwj txob, black pepper yom, nws yog hwj txob. Ces no yuav do thiab zaub txhwb, yog koj nyiam ntau ces koj txhoov kom ntau, koj nyiam tsawg ces rau kom tsawg xwb. Es rau kom nws tsw do zaub txhwb thiab kom nws qab qab, nws tsw tsw ib yam li ntawd xwb mas yom, kom nws leej twg los yeej nyiam tag li mas. No ces thaum uas koj muab cov no tom cia ces muab lub yias na, nws tsuas yog lub yias zoo zoo nkauj tsis txhob kov, ces nws thiaj li los zoo. Ces koj muab roj pleev rau lub yias thiab koj pleev rau daim lub loj cam no kuv muab ntaub yees muab nws qhwv rau na yom. Ces thaum koj nchos los mus ces thiaj tsis kub yias thiab thaum koj qhwv mus no ces nws thiaj li tsis nplaum rau daim ntaub hauv no yom. Ces tau pleev roj na. Nyob teb chaws no ua noj yooj yim kawg. Thaum ub nyob tim Nplog yus yeej tsis paub ua tej no noj li, tuaj txog yus mam tuaj xyaum mam tuaj kawm xwb os. Rau qhov niam pog lawv thiab es txiv thiab kuv tus thaub lawv yeej nyiam nyiam noj ces lawv yeej ua tas li no ces kuv tuaj txog ces kuv mam li tuaj xyaum xwb na. Nyob rau teb chaws Nplog teb chaws twg los yeej ua tau noj tag li os. Nej saib kuv ua tau kom ntxim qab thiab os, nws tsis zoo nkauj tiam sis nws yeej qab kawg thiab na, yog yus kib tau cov nqaij qab qab lawm na. Li ntawd xwb os, es ua tau li no peb kuj lam saib hais tias ua li cas xwb es tsis zoo nkauj los nej kuj txhob xav li cas thiab. Nej cov txawj tshaj, nej ua tau zoo nkauj tshaj qab tshaj los no kuj txhob xav li cas rau kuv yom, rau qhov kuv nyuam qhuav xyaum ua xwb thiab na. Es bye bye nej os.